Encwadzini yaThimothewu wekucala sahluko 4 livesi laka-7 litsi, Ungahambisani netinganekwane tebulukati letingakalungi, emagama lengifisa abe kudla kwakho, tetayete wena kumesaba Nkulunkulu. Liphela kanjalo leli vesi, tetayete wena kumesaba Nkulunkulu. Lokwenta Jesu wakhona kulwa anqobe sitsa ehlane alambile ayedvwana, kwaba liphimbo labekalivile laBaba Nkulunkulu. Mawufundza kuMateyu 3 verse 17 lelithi kusenjalo kwevakala livi livela ezulwini lithi lena indvodzana yami letsandzekako lengijabula ngayo. Wetayela Jesu walati liphimbo lemuntfu lamtsandzako, walati liphimbo lababe wakhe. Watsi masaphumile asehlane asabhekene nalelinye liphimbo, wakhona Jesu kwala ngoba abesenayo i-background, abesenayo i-taste yeliphimbo lababe. Ngake ngeva lengikholwa ukuthi kuliciniso ukuthi mangabe awuboni emehlweni uyafundziswa indlela yekwehlukanisa imali ngetandla takho. Ufundziswa ngale mali lengiyo kutsi iphatse kanjani, uyitsintse, uyiphatse size sandla sakho setayele kutsi imali lengiyo injani. Loku kukusitaphi-ke? Kukusita ngesikhatsi sewudibana nemali lengasiyo, lengitawutsi lengasi-genuine. Mase uhlangana nemali lese iyekuganga, yakhiwe bantfu lengekho emtsetfweni, uyakhona kuyehlukanisa ngoba utetayete imali lengiyo. Lithi leli vesi tetayete wena kwesaba Nkulunkulu. Bengitawutsi-ke tetayete wena liphimbo laNkulunkulu. Leni Sathane ulisela, Sathane ustranger. Ngiyawatsandza lamavi lakhulunywa nguJesu encwadzini yaJohane sahluko 10, utsi timvu takhe utibita ngemabito ato. Utsi timvu takhe tiyaliva livi lakhe. Utsi nasaphume nato tonke utihola embili timlandzele ngobe tiyaliva livi lakhe. Bese utsi ngeke timlandzele lomunye umuntfu kodvwa tiyawumbalekela. Ngiyawatsandza lamagama lathi a stranger, ngeke tilandzele umuntfu letingamati. Nangu Jesu ehlane ulambe mbamba. Letintfo le stranger lo Sathane beketa nato bekutintfo labekangajabulela kuba nato. Yini Jesu angafuni kukhuluma ematsheni abe sinkwa alambile? Ngilokuthi lelivi belingasilo lababe wakhe, bese analo liphimbo lababe wakhe, wakhona kwehlukanisa ukuthi noma loku lokushiwoko kungilengikudzingako, kepha the voice behind the offer is a strange voice. Weva Jesu kutsi leliphimbo lelimniketa loku lakudzingako akusilo lababe. Mangabe kungenteka kuchamuke esigebengu sifike sikuphe imali sithi nangu 1 million. Mangabe uyati kutsi sigebengu kungaba mcoka futhi kube lula ukuthi ungayithathi le mali, hhayi ngoba ungayidzingi, kepha awuyithathiswa ngilokuthi uyinikwa sigebengu. NaJesu akazange atsatse avume kutsi agucule ematshe ngoba the offer was being made by a thief. LiBhayibheli lithi Sathane ulisela. Noma bekaletha an offering le-relevant amniketa lekungenteka bekangakujabulela kuba nako Jesu, kepha wakwala ngoba bekati kutsi lolo ngipha letintfo leti lofuna kunginika onkhe emagugu emhlaba ulisela, uyawube ukwebile. Kuncoba kwakho lamhla nawe yonke lonke lilanga lekuphila kwakho tetayete wena kuva liphimbo lababe wakho lokutsandzako, tetayete wena kutifaka emihlanganweni lenebantfu labatawukhuluma livi lababe, ivolumu yelivi lababe empilweni yakho ibe setulu, kuze kutsi mase kuchamuka lokubukeka kungema-offers lakahle empilweni yakho, ukhone kutsi yebo kungaba kuhle, yebo ngingajabula kuba nako, kepha leli phimbo lelinginiketa lentfo le akusilo lelihambisana nababe wami. Ngaleyo ndlela utawuphepha kuto tonkhe tilingo sitha letitawutiveta ekuphileni kwakho. Ncoba ngekwetayela liphimbo lababe Nkulunkulu. Amen.